Mukama ninkusiima, ekiro kyati ninyikiranganiza n'owaisemu onu owakusaba nanyowe, ngu omubungiire Mukama wange, omubungiire oihireho buli nsozi, omubungiire waihaho buli nsozi. Dora nambere abaire ali ensozi, omuteriireho omuhanda oguterekeriire, hambere alibaire ensozi, omuteriireho omuhanda oguterekeriire, omuteriireho omuhanda oguterekeriire. Ensozi tizikyaroho, iraka lya Ruhanga ow'amaani ricomiire ensozi ezi, kandi ensozi zifokere muhanda oguterekeriire. Narubata omu maani, narubata omu businguzi, narubata omu kusemererwa, narubata ataine ekiramutanga. Omu ibara lya Yesu, ohabaire nahumira ebisiika, dora ebisiika biihirweho, narubata mu muhanda oguterekeriire omu ibara lya Yesu. Ekiro kyatitunga amaani okurubata obu abaire abuzireho obumanzi, owabaire ali mukutiina atakyagenda mu maiso alekiire aho kurubata. Ekiro kyatitunga obumanzi orubate, tunga obumanzi orubate, tunga obumanzi orubate mu bizinesi yawe, tunga obumanzi ogirubase omu ibara lya Yesu, tunga obumanzi okutandika buhyaka omu ibara lya Yesu, obumanzi, obumanzi obunyakusingura okutiina omu ibara lya Yesu. Mukama wabakama ali hamu naiwe, Mukama wabakama akwasire omukono gwawe, nagamba dora, rolerra nyowe, leka kurolerra amaizi, leka kurolerra enyanja, leka kurolerra okwimuka kw'enyanja, amaiso gawe gateeke hali nyowe, teeka omukono gwawe mu mukono gwe kandi orubate, oroleriire hali Yesu Kristo, ogu anyakuhikiriza okwikiriza kwawe, ogu anyakutandika kandi amaliirize okwikiriza kwawe. Ekiro kyati rubata na Yesu, ekiro kyati tunga obumanzi, tunga obumanzi okutaha nambere obaire okwenda kutaha baitu otiinireyo. Ekiro kyati tunga obumanzi, tunga obumanzi okutwara ebyo ebya Mukama yakunihize, okutwara ebyo ebya Mukama yakunihize, ebibaire nibikutiinisa ekiro kyati Mukama abiihireho omu ibara lya Yesu. Ebibaire nibikutiinisa ekiro kyati Mukama abiihireho omu ibara lya Yesu. Ababaire bakukangira ekiro kyati tiwagaruke kubarora omu ibara lya Yesu. Ababaire bakwetoroire ekiro kyati tiwagaruka okubarora omu ibara lya Yesu. Tiwagaruka okubarora omu ibara lya Yesu. Ababaire bakurumbira abakuzooka nk'ab'amaani, iwe obaire noyerora nk'omuceke. Ekiro kyati Ruhanga anyakuli omuliiwe w'amaani okukira ogu anyakuli omu nsi. Ruhanga waitu anyakuli omuliiwe w'amaani okukira anyakuli omu nsi. Twara ebinihizo byawe omu ibara lya Yesu. Twara ebinihizo byawe omu ibara lya Yesu. Twara ebyamahano byawe omu ibara lya Yesu. Bitunge omu ibara lya Yesu. Bitunge kandi omusiime. Oikirize ngu amazire kubihikiiriza. Oikirize ngu amazire kubihikiiriza. Ekiro kyati akuletiire abakonyezi, abakonyezi abo abamalaika, abakonyezi ab'abantu, abakonyezi aba sente, abakonyezi aba ebintu byona ebyokwetaaga. Omu ibara lya Yesu, esagama ya Yesu nekwetoroora. Busaho owarakusingura omu ibara lya Yesu. Buli aranda kukwesimba mu maiso aragwa habwawe. Baibuli negamba arakwetoroza abamalaika be kandi tiwateera ekigere kyawe ha nkonge. Rubata omu bumanzi, rubata omu maani, rubata otwale ebyawe omu ibara lya Yesu Kristo Mukama waitu omwomeezi. Habwokuba Yesu Kristo akusingwize, musiime omukugize, wesiimuule amaziga, onyumize Yesu Kristo, onyumize ibara lye mu kuzina, onyumize ibara lye mu kuguruka, onyumize ibara lye mu kukyanganuka, Habwokuba abikozere ekiro kyati, abikozere ekiro kyati, munyumize ibara lya haiguru muno, nyumize ibara lya Yesu ekiro kyati, nyumize ibara lya Mukama w'abakama. Teera enduuru, onyumize Yesu, imukya emikono, okugize Mukama w'abakama, okugize anyakuli haiguru muno, ogu Ruhanga waitu ow'amaani, anyakurwana atasingurwa, anyakurwana ataina na, na, na kitara, anyakurwanisa ebigambo. Ekiro kyati ekigambo kye kiizire mu maiso gawe. Ekiro kyati ekigambo kye kiizire ha bwomeezi bwawe, kandi nikiikiriza byona ebi yakunihiize omu ibara lya Yesu. Biterekeriire emihanda yawe eterekeriire, eterekeriire emihanda yawe eterekeriire. Omu kihanga orugireyo omu ibara lya Yesu. Dora akuteire haiguru, dora akuteire haiguru, kandi akujwekere ekitiinisa kye, akujwekere ekitiinisa kye, akujwekere obuhikiriire bwe. Abarakurora Bararora ekitiinisa kya Yesu Kristo ha bwomeezi bwawe. Mukama ninkusiima habwokuba obikozere. Mukama ninkusiima habwokuba ohikiriize ebinihizo byawe. Onyumizibwe Taata omu ibara lya Yesu. Ebyamahano byaitu nitubisweka n'esagama ya Yesu. Omunyanzigwa tiyabiibe. Amaiso ag'omunyanzigwa tigabirole. Dora nitubitunga. Dora nitubirubatiramu. Dora nitubiryaho. Omu ibara lya Yesu Kristo Mukama waitu. Amiina kandi amiina.